pick up sticks. 7 8, shut that gate. Up in the game, whole a random goon from up in the stage. I'm Yo, Madden. Yo. Yo. Why yuh fi nah listen to Soji TV Entertainment? Yuh must be fool to bumbo. Change up mi tone when mi melanin gone. Ring fully loaded. And mi a seh, wah gwaan viewers and subscriber, fi yuh hear the voice, yuh know it's your boy Soji TV Entertainment, yuh know, and mi a go review two artists inna di day, and mi a go seh Happy Father's Day to di fathers dem weh out there and a do it, yuh know, di real father dem weh know seh dem know what fatherhood is like. Yuh see wah mi a seh? Mi nah talk bout sperm donor dem and di one dem a run lef dem youth. Mi nah talk dem deh one deh. And mi a seh big up di gelding dem same way. Next year must be a better year fi unu. Yuh see wah mi a seh? So mi a go talk bout this artist weh goes by the name Denz Astin. Drop a song titled Buckle My Shoes. Viewers and subscriber, when mi a listen it first starting, mi a seh, "A what kinda ABC lyrics this artist a sing?" But when yuh go down inna middle a song, viewers and subscriber, alone things the artist a seh, yuh see mi? All about the paper, man, all about the making the money. Yuh see wah mi a seh? So mi a seh, Denz, look like yuh a change yuh style, yuh know, 'cause mi know seh yuh is a man weh sing mostly reality song, yuh know. Yuh see mi? Song weh yuh feel. Yuh see mi? So right now, mi see yuh a change di style, like yuh a mek dem know seh, "Oh, mi should want mi shout." Which way a go mi shout? Yuh see style? So mi want unu guys fi go over Denz Astin and mek him know seh a Soji TV Entertainment send unu over there, because the artist here, yuh know, from him start and from mi come across the artist here, mi a tell yuh, consistent. So mi a big up man like Cheeky Dan Music. A him mi see a work with the artist, yuh know, man. Yuh see mi? A whole heap a song mi see artist drop and a Cheeky Dan Music produce it, mix and master it, everything. So Cheeky Dan Music, yuh a do a good job, yuh know, man. So keep it up, yuh know, man. Yuh done know seh a Soji TV Entertainment over here, yuh know, man. Slowly but surely, man. We in it to win it, yuh know, man. Yuh see mi? And we a go get piece a cake too, yuh know. Just believe, yuh know. Just go and do the right thing, man. Yuh see wah mi a seh? 'Cause yuh believe inna artist dem, that what count. Yuh see wah mi a seh? So your talent a go show out inna long end, yuh know. So just go and work with the artist dem and believe. And done seh a Soji TV Entertainment. So tell a friend fi mek a friend know seh, yo, a over yah so the bad young blogger deh, yuh know, a go and do the right thing. So viewers and subscriber, mi a mek unu listen piece more song and mi a jump inna another review on Jet. Hand inna hand, we nuh do the small braft. Any pan table, we a up in the stage. I'm a dial talk from mi up and awake. But yes, man, Content, yuh know seh yuh is a bad artist, right? Yes, man, and mi a seh, viewers and subscriber, this song title Richard Mille. Yuh done know seh a Rich Life, yuh know, di two artist dem a promote, yuh know, man. And mi a tell yuh seh Content is a bad artist, said way, yuh know, a whole heap a song him have over him Vevo, yuh know, so mi want unu fi go over there and mek him know seh a mi send unu over there, yuh see style. A bare thing di artist a talk inna di song, man. Memba, yuh know, man, dwell inna di fraud. Memba one time, yuh know, man, scamming, banging, chopper, anything yuh want call it. Yuh see mi? Back then, yuh cyaan talk bout dem thing yah, man. Fraid. And right now, di man dem brave up and know seh, yo, him a sing bout it, yuh know, and a sport, yuh know, and dem nuh care, yuh know, man. A 25 to life, seh that one, yuh know, man. Believe, yuh know, man. White collar crime, yuh know, man. Cyber, yuh see wah mi a seh? Yes, man, we a live up to we ancestors dem. Don't wish wash. So a that di artist a mek unu know seh dial a dem a ring, man. Di bang a dem out, man. Yuh see wah mi a seh? Page dem active. So if unu all about the money, yuh know, man, unu can listen some a dem song yah, and unu can mek money. Yuh see wah mi a seh? 'Cause artist a show unu how fi mek money. Artist dem overall, nuh just Content and Denz alone. Di whole a artist dem nowadays a teach unu how fi mek money. So if unu nuh waan mek money, a fi unu business that. And mi nah go hear money song and hear how fi mek money and deh yah so and a idle. Soji TV Entertainment woulda dead if mi nuh do it. Yuh see wah mi a seh? Yes, man. So we deh yah so a go and do it, and we nah procrastinate, yuh know, man. We a put in di work, and we a look, and we a listen, yuh see mi? So mi want unu guys fi just tune in to Soji TV Entertainment, yuh see mi, for the latest review, 'cause yuh done know we a young blogger, yuh know, and a we a go and do it right now. Yuh see wah mi a seh? So mi want unu guys fi just tune in, and a we a work with di underground artist, all type a artist, yuh see mi? We nah no favourite, 'cause right now a just music we love and a no man. So mi a seh, Content, big up yuhself, yuh know, and big up di man dem weh tek part inna Content music, yuh see mi? Yes, man, man weh video shoot it and edit it, yuh see mi, man weh produce it, man weh direct it, man weh mix and master it, di dawg dem weh inna di video, unu big up unuself. A one Soji TV Entertainment. And happy Father's Day again to di great fathers dem weh out there, yuh see mi? Yes, man, Black Fathers Matter. Yuh see weh mi a seh? No joke. Gwaan big up unuself, yuh know, Soji TV Entertainment over here. And mi a seh, hundreds, madam mean, uncle dem. Rest up, yuh know, mi uncle, yuh know di ting, yuh know, happy Father's Day, yuh know, mi father out deh.